السلام عليكم تلاميذ السنة أولى متوسط، أتمنى أن تكونوا بألف خير. لي زيلاف دو بروميير اني موين جيسبر كو فوزالي بيان. أتيتكم اليوم بنموذج رقم 3 بالنسبة لاختبار الفصل الثاني موديل نيميرو 3 لا دوزيام كومبوزيسيون دو فرونسي. عندنا أن تكست نقراوه مع بعض. On va lire ensemble. Le climatiseur fait partie des inventions qui ont changé notre mode de vie. Mais qu'est-ce qu'un climatiseur et quels sont ses bienfaits? قالك مكيف الهواء هو جزء من الاختراعات التي غيرت نمط حياتنا كي شونجي نوتر مود دو في. ما هو هذا المكيف الهواء؟ ماذا نقصد به وما هي فوائده؟ Le climatiseur désigne un appareil de climatisation, c'est-à-dire un appareil capable d'apporter des modifications thermiques au local dans lequel il est installé. Cet appareil a beaucoup de bienfaits. واش معناتها؟ المكيف الهواء يعني أو هو جهاز تكييف الهواء، بمعنى آخر جهاز قادر على أن إجراء قادر على أن يقوم بتعديلات دي موديفيكاسيون تيرميك، بتعديلات حرارية أو لوكال دون لوكال، في الغرفة التي تم تركيبه فيها لوكال إلي إنستالي. هذا الجهاز سيت اباري ا بوكو دو بيان في، قالك هذا الجهاز له عده فوائد. il permet de rafraîchir les lieux comme les maisons les bureaux etc. قالك هو يسمح بتبريد الاماكن مثل المنازل و لي بيرو المكاتب. il garantit une meilleure qualité de l'air grâce à son système de filtration qui élimine les gaz d'échappement, les fumées des cigarettes et les poussières. واش معناتها؟ قالك هو يضمن نوعية جيدة للهواء بفضل نظامه son système بفضل نظام الترشيح الذي يمنع الغازات ودخان السجائر والغبار. il réduit le taux d'humidité dans l'air. وهو هذا الجهاز ريدوي يقلل من مستويات الرطوبة في الهواء. l'humidité dans l'air. le climatiseur est donc l'un des résultats des progrès de la science. قالك مكيف الهواء إذن هو إحدى نتائج تطور العلم. il nous permet de travailler et de vivre dans des conditions optimales. قالك هو يسمح لنا بالعمل والعيش في شروط بمعنى أفضل. هذه لا سورس انترنت تكست ادابتي. Compréhension de l'écrit. Dans ce texte, l'auteur raconte, يحكي, décrit, يصف, explique, يشرح. Donc, dans le texte, l'auteur explique. Choisis la bonne réponse. 2. Donne un bienfait du climatiseur. قالك أعطي إيجابية من إيجابيات المكيف الهواء. نرجعوا للنص. هاي ليك قالك لا بوكو دو بيان في، تخيروا واحده من هاد الايجابيات. قالك خيروا واحده. il permet de rafraîchir les lieux comme les maisons et les bureaux. il garantit un meilleur qualité de l'air grâce à son système. هادو هما لي بيان في. il réduit le taux d'humidité dans l'air. دونك هادو هما لي بيان في، تخيروا واحده. Question numéro 3 propose un titre au texte. قالك اقترح عنوان للنص.
تكتبوا لو كليماتيزور. réponds par vrai ou faux. اجيب بصحيح او خطا. لو كليماتيزور ا شانجي نوتر مود دو في. قال لك المكيف الهواء غير نمط حياتنا، راهي في النص سي فري. deuxième phrase le climatiseur nous garantit pas une meilleure qualité de l'air donc c'est faux. شفناها في النص le climatiseur garantit une meilleure qualité de l'air. cet appareil pollue nos maisons. قالك هذا الجهاز يلوث منازلنا donc c'est faux. quatrième phrase le système de filtration du climatiseur élimine dans les fumées et les poussières donc c'est vrai. شفناها في النص صحيح. très bien. question numéro 6 5. il permet de rafraîchir les bureaux. قالك le mot souligné هذه الكلمه المسطره veut dire réchauffer بمعنى تسخين، refroidir بمعنى تبريد، ولا بولي بمعنى يلوث. دونك رافريشير بمعنى refroidir. question numéro 6 relève dans le texte une reformulation ou un exemple. استخرجوا من النص إعادة الصياغة ومثال. نروحوا للنص. قلنا كيفاش نتعرفوا على لا غوفورمولاسيون، على إعادة الصياغة، قلنا نتعرفوا عليها بدوز إكسبريسيون، بعبارتين تلقاو يا إما سيتادير يا إما أوتخومون دي. دونك هاي ليك سيتادير معنتها لو نروحو اللي قبلها لو كليماتيزير ديزيني أن أباغاي دو كليماتيزاسيون سيتادير أن أباغاي كابابل دابوغتي دي موديفيكاسيون تيرميك au local dans lequel elle est installée. Attends le point de toi. Vous avez dit كامل reformulation. deuxième question. قال كعطيني un exemple. هايليك il permet de rafraîchir les lieux comme. قال لك مثل comme les maisons, les bureaux, etc. Attends le point de toi. Vous avez dit l'exemple. très bien. question numéro 7. Le climatiseur est bénéfique parce qu'il garantit une meilleure qualité de l'air. Premièrement, quel est le rapport logique exprimé dans cette phrase? Regardez le rapport logique exprimé dans cette phrase. On a ici parce que. On a ici parce que. On a ici les choix. Le rapport logique exprimé. La cause ou la conséquence ou le but. La cause sebeb, la conséquence netija ou le but ou le hedef. Mdoukoum hna parce que. Parce que qu'na t'abbar al sebeb. Ma'anta le rapport exprimé dans cette phrase est la cause. Qalik remplace l'articulateur souligné par un autre de même sens. Ma'anta hed l'articulateur kelime hed l'irahim moussattara. نعوضوها ب بنوتر ارتيكولاتور عنده نفس المعنى باسكو قلنا ولا تري بيان باسكو ولا كار. تعاودوا تكتبوا الجمله ما كان باسكو تكتبوا كار هذا ما كان. question numéro 8 mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. هنا لا كونجيغيزون هاد لي فيرب لي راهم entre parenthèses نصرفوهم le présent. And comme posséder, c'est un verbe du premier groupe. Donc on a les verbes du premier groupe, les mêmes tahafs dans l'ihayat, les terminaisons. And comme e, es, e, ons, ez, ent. And comme هنا les gens, معناتها il avec s. Mais il avec s terminaison ent. كيفاش تصرفوا الفعل؟ نكتبوا le radical posséder هنا ER ما نكتبوش تيرمينيزون، تقلو هاد الـ ER وتكتبو مكانها لي تيرمينيزون اللي هي ENT تو سامبلومون. لو كليماتيزور روندر لا في ميور. هنا روندر سي ان فيرب دو تخوازيام جروب تيرمينيزون، هنا لي فيرب لي خلاصو ب ار او تيرمينيزون اس اس دي او ان اس او زد او ان تي. هنا لو كليماتيزور راه يتمثل لو برونو بيرسونيل إيل، معنتها مع إيل اس اس دي. انت تكتبوا غون
terminaison D. Question numéro 9. Écrit au pluriel. نكتبوا في الجمع. هنا عندكم الجملة راهي في المفرد، حنا نحولوها للجمع. لو كليماتيزور مدو لكم لي، معناتها لي كليماتيزور. تري بيان، كاسكو جاجوت لو اس. لو كليماتيزور اي، هنا اي مع اي مع لي، معناتها اي لافيك اس. سون، جو سوي تو اي، ايل و ال اي. نو سوم، فو زيت، ايل و ال سون. تولي سون، اون تولي دي. انفونسيون، زيدو لها الاس، تولي دي انفونسيون. qui ont beaucoup de bienfaits. Les climatiseurs, j'ajoute le S, sont des inventions qui ont beaucoup de bienfaits. L'expression écrite, production écrite, le téléphone portable a changé notre mode de vie. Rédige un court texte à travers lequel tu expliqueras les avantages de cette invention. نقل لك الهاتف النقال غير نمط حياتنا. اكتب نص قصير من خلاله تشرح لزافونتاج فوائد هذا الاختراع. pour réussir la production du doigt tu dois قال لك لي كان ينجح انت يكون التعبير تاعك ناجح يجب دوني ان تيتر à ton texte, à tes عنوان للنص تاعك, utilise les procédés explicatifs, تمد définition, تعريف, reformulation et énumération, utiliser le présent de l'indicatif, تصرف الأفعال في زمن الحاضر, utiliser une proposition de cause ou تستعمل la proposition de la cause معناتها السبب. مدلكم هنا بواط à outils, علبة كلمات تساعدك. عندكم لي نون لي فيرب اي لي زادجيكتيف. وضعيه ادماجيه راهي في القناه مشروحه بالتفصيل. كتبوا فقط وضعيه ادماجيه عن الهاتف النقال لغه فرنسيه سنه اولى متوسط قناه معلمتي ثانيه. يخرج لك التعبير مشروح بالتفصيل. بالتوفيق اعزائي التلاميذ في الاختبارات ان شاء الله. لا تنسوا في الاخير الضغط على زر الاعجاب، اشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. سلام.